Manusia tahu bahwa dirinya itu lemah, namun anehnya, dia terus menerus tidak taat kepada Dia, Allah yang Maha Kuat. Tidak ada pembicaraan yang baik jika tidak diarahkan untuk memperoleh rida Allah SWT. Waspadalah terhadap kesombongan, sebab pada akhirnya kamu kelak akan kembali ke tanah. Tidak ada manfaat dari uang jika tidak dibelanjakan di jalan Allah. Tidak ada kebaikan dalam diri seseorang jika kebodohannya mengalahkan kesabarannya. Tanpa tindakan, pengetahuan tidak ada gunanya, dan pengetahuan tanpa tindakan itu sia-sia. Kami diuji dengan kesusahan, maka kami sabar. Tetapi ketika diuji dengan kesenangan, kemewahan, hampir-hampir kami tidak sabar. Kebenaran terbesar adalah kejujuran, dan kebohongan terbesar adalah ketidakjujuran. Siapa yang menjauhkan diri dari sifat suka mengeluh, maka berarti ia mengundang kebahagiaan. Jadilah seperti pohon kayu yang lebat, buahnya tumbuh di tepi jalan, dilempar buahnya dengan batu, tetapi tetap dibalas dengan buah. Pria yang pemalu dan sederhana adalah karakter yang menakjubkan, namun wanita yang pemalu dan sederhana itu lebih menakjubkan lagi. Barang siapa yang memasuki kubur tanpa membawa bekal yaitu berupa amal soli maka keadaannya seperti orang yang menyeberangi lautan tanpa menggunakan perahu. Semenjak aku masuk Islam, belum pernah ku kenyangkan perutku, demi dapat merasakan segarnya beribadah. Belum pernah pula aku puas minum, karena sangat rindunya aku kepada ilah. Ilmu pengetahuan adalah kehidupan pikiran. Ikutilah jalan hidup yang ditunjukkan Nabi SAW kepadamu, Muhammad SAW, karena sesungguhnya itu adalah jalan yang benar. Jika kamu mengharapkan berkah dari Allah, maka bersikap baiklah kepada hambanya. Seseorang yang takut untuk menangis. Maka, dia pun harus belajar untuk bersikap baik terhadap orang yang menangis. Mau bersusah payah untuk menghilangkan penderitaan orang lain adalah esensi sejati dari kemurahan hati. Bila telah masuk waktu salat, berdirilah kalian menuju ke tempat apimu yang sedang menyala, dan padamkanlah ia. Dia yang membangun masjid di jalan Allah SWT, maka Allah SWT membangun rumah untuknya di surga. Amal kebajikan adalah pengawal yang akan menjaga kita melawan serangan penderitaan. Dengan mengerjakan salat, seseorang akan mendapat penjagaan dari Allah SWT di muka bumi ini. Ingin aku jadi rumput saja supaya dimakan oleh kuda, karena sangat ngerinya akan siksaan Allah. Jangan memandang rendah kepada setiap Muslim, bahkan orang yang paling lemah imannya sekalipun adalah besar di mata Allah. Tidak ada pembicaraan yang baik jika tidak diarahkan untuk memperoleh rida Allah SWT. Ada kebesaran dalam rasa takut akan Allah SWT, kepuasan dalam beriman kepada Allah SWT, dan kehormatan dalam kerendahan hati. Orang yang mengharapkan surga harus bisa belajar untuk berbuat baik kepada sesama manusia. Tidak boleh seorang Muslim menghina muslim yang lain. Yang kecil pada kaum Muslimin adalah besar pada sisi Allah. Jika nasihat yang baik tidak memberikan pengaruh bagi perubahan seseorang, maka ketahuilah bahwa hatinya itu kosong. Semakin banyak ilmu yang kamu miliki, maka semakin besar pula ketakwaanmu terhadap Allah. Ikutilah jalan hidup yang ditunjukkan Nabi Muhammad SAW, karena sesungguhnya itu adalah jalan yang benar. Lakukan dengan kerendahan hati dan rasa hormat. Jika kamu mengharapkan berkah dari Allah, maka bersikap baiklah kepada hambanya. Salah satu dosa terburuk adalah seseorang yang menganggap remeh dosanya. Hidup akan berlaku, namun kematian sangatlah dekat. Adalah hal yang memalukan bahwa seekor burung justru bangun lebih awal daripada kamu di pagi hari. Kecerdasan yang paling cerdas adalah takwa, dan kebodohan yang paling bodoh adalah maksiat. Memang sulit untuk bersabar, tapi menyia-nyiakan pahala dari sebuah kesabaran itu jauh lebih buruk. Siapa yang menjauhkan diri dari sifat sering mengeluh, maka berarti ia mengundang rasa kebahagiaan. Tanpa ilmu, amal tidak ada gunanya, sedangkan ilmu tanpa amal adalah hal yang sia-sia. Ketika menawarkan sedekah kepada seorang pengemis, lakukan dengan kerendahan hati dan rasa hormat. Jangan memandang rendah siapapun Muslim, karena orang beriman yang paling rendah pun hebat di mata Allah SWT. Kejujuran yang paling utama adalah sikap amanah, dan sedusta dustanya suatu kedustaan adalah sikap hianat. Bersungguh-sungguhlah menyiapkan bekal untuk kematian, niscaya hidup pun kan berlimpah memberimu. Jangan sekali-kali menyalahi Allah dalam tanggungannya ini, atau Allah akan menjatuhkanmu tertelungkup ke dalam api neraka.